Tšau kõigile! Ja mina olen täna siin uuesti koos Kinnuga. Ja meie maitseme siis täna Hiina jooke. Ja ma sain need joogid siis Soomest, seal on nagu spetsiaalne Hiina kauplus. Ja mul on terve kottides selliseid jooke, mida ma ei ole Eestis näinud. Seega, jah, me proovime need ja kuna Kinnu on suur meil selline joogifänn, siis ilmselgelt nagu me teeme selle video koos, on ju. Jah, aga patsu, alustame. Esimene jook on siis selline. See on mingisugune kurgi jamps. Siin on null rasva, null suhkrut, null kalorit. See on nagu kurgi maitseline. Oled sa midagi kurgi maitselist maitsnud parem päeva? Ma ei tea, ise kurgi smuutit. Puh! Ma ei ole teinud see, aga ma mõtlen, et äkki sa mõtsin niimoodi. Isu, see lõhna hakkab juba nii arvasti, ma ei usu, ma seda juua tahan. Ei lõhna! See on rohkem nagu mõni vesi ja see on mingi magus. Aga väga hea on. On hea, siuke magus kurk. Meenutab... Aga lõhna on väga alt nuusuta. Ma ei tea, mul korona ma ei tunne. See oleks nagu veits arbuusi maitsega. Siuke nagu kurgikas. Ei, hästi hea on. On nagu mulli vesi. See on paljud nagu suhkurt ja kurki mõlemat. Jaa, hästi hea on. Selline. Jes, sellised joogid on kõige lennud. Nagu plekkpurgis või? Jaa. Ja siis sa saad niimoodi nagu lahti teha. Tadise teha. See on mingi see banaani asi. Mina ei ole never mingit banaani jooki on. See on kõik mingi Hiina või mingis keelest. See on väga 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 hea, ikka ma arvan, et ma ei saa kiivata ka. Jaa. Ja pärast peame korralikult ühte nagu ikka pesema. Ja pärast kohe vahetult. Minu jaoks on veits magus, aga hästi hea. Pane veel. Jah. Ma oleme pärast seda nagu õhupallid. Kõik on siuke veits kaasiga. Aga mulle väga meeldib kaasimisi. Järgmine. Selline. See näeb välja nagu... Nagu tänan mõtlen. No. Viinuski. Viina see pudel või? Jah. Minu arvus see näeb välja nagu õllepudel. Minu arust näeb see nagu viina ja õllepudel. Nagu see vene viinapudel või? Bird's Nest, linnu pesa. Ja siin on valge hallitus peal. Seega ma ei mäleta, mis jook see oli. Ma arvan, valge hallitus, kui see on ära hallitus. Valge hallitus linnu pesa jook. Okei, see on... See on mingi tükid sees. See on nagu linnu, see lima. See on nagu lima. Linnu suu lima. See on nii rõve, see ei ole isegi jook. Seda ei saa proovida. See ei tule siit välja isegi. Juu! Juu! Okei, ma viis päris, me peame kohe pausi tegema, kui selle saa jooma. Kas sa üldse julged seda juua või? Võibolla see on mingi linnu süljaga. Ma mõtlengi linnu süljik. Nusuta enne igaks. Proovi sinna ennem. See on see hallitus. Hallitus on see. Siin on nagu mingi mango tükid sees, kollased tükid. Ongi võitavam, kui tegelikult ei tea. Ma ei tea. Okei, ma proovan ka. Miks siin karv sees on? Okei, ma joon karv. Näed. Siin kaks karva. Need on mingid linnu, need suled. See küll mulle hama. Ei, see küll. See küll, seda ma küll jooma ei hakka. Ma isegi ei oska kirjeldada, mis asi see on magus lima. Linnu tatt. See on väga, väga, väga rõve. Ma võitsa veel. Sellist asja ma pole näinudki. Vaga, vaga. Nii rõve. Nii rõve. Selline. Arbuus. Arbuusi oma. Mul on lemmikud on arbuusijookid. Või siin on kohe palju kaasiga. Ma arvan, et see on hea. See on nagu siuke kurgi ja meloni maitsega. Kork. Okei, lase korki rapsis oma elu. Pane mulle aga. Ma arvan, et see on... Ära palju pane. Mul juba kõht punnitab. Aitab jah. Nii. Väga hea. No lõhn on hea.
Väga hea, ma panen veel juurde. Jaa. See on siuke natuke ei ole liiga magus. Aga sama kurgi maitse on. See ei ole nagu liiga magus ega liiga... Ja see ei ole kindlasti hapu. Et kui keegi leiab kuskil sellist jooke, siis ärge karke, et see on hapu. Ei ole hapu. Kõike puuvilja juurde. Puuvilja, mitte juurde. Mõtle, kui hea see jääga veel oleks. Suvel. Eestis võiks kõik siukseid asju olla. Ikka rohkem kaasi oleks. Katsed kõik ära juua selle või? Jah. Täiega hea juhu. Mis see oli ikka? Selline vaat! Mis siin kirjutatud on nüüd? Seleta sina. Okeano bomb. Ocean bomb. Ookeani bomb. Oota, mis maitsega see on? Siidri maitsega, jehuu! Jehuu, mulle midagi. Ütlen ausalt, kui ma nuusutan, siis ma ei saa isegi aru, mis maitses on äkki seal minu maha. Nuusutamisega ei saagi maitsest aru. Jah, see näeb välja nagu soonikust või kuskil tannimannist. Ma ei tunnud. Vaatan, tänatud. Ma hakkan natuke aru saama, mis maitses on. Sina annad hinnaku, sest mina ei tea. Ma üritan aru. See on nagu arbuusi ja siis seal on nagu natuke lisatu kurki. Kurgikas on jah. See on mingi keemia ühesõnaga, millest aru ei saa. Selline? See on mingi draakoni selle puuvilja maitseline. See on appelsini maitseline juur. Mulle üldse ei meeldi sellised asjad, kas see on asjad nagu. Aga äkki see on eriline. Äkki see ei ole linnu tatti maitsega. Võtta sinna enne, Mika. Mulle üldse ei meeldi sellised asjad. Ma võin vabalt katsetada. Aada, ma proovin ka vahepeal. Väga hea. Väga hea. Mulle meeldib. On ju hea. Niis on hea, aga mulle ei meeldi nagu need asjad, mis siin sees on. See tükid on harjumatu. Mingi Chinas ja USAs on need tükid nagu joogises suht populaarne värk. Ta ei ole nüüd kõige parem. Ei ole hea. Maitse on hea, aga tekstuur on kahtlane. Aga... Meil on ausalt. Siin... Kas sul on külma värinud või? Tõesti väga. See on veel hullem kui see. Päriselt va? See on nagu väga, see on veel hullem kui see jook. Päriselt va? No okei, see on natuke hullem ikka, mis ma praegu näitasin, aga see oli ka ikka. Ei tegelikult see ei ole, see on suht magus ka. No võimalik oli seda vähemalt juu, aga maitse ei olnud hea. Lõpp läheb väga rõvedaks, jah. Järgmine on selline. Ma ei tea, kas ma seda suudan juu, aga pakend tundub praegu väga, väga nagu... Rõve tundub see. See on siis piimatee. Piimatee. Nõika ma võin selle öelda, et juba ma arvan, et... Mis on? Et see ei lähe kuidagi, jah? Jah. Kohvikas võiks. No ma panen natukene. Pane ainult hästi. Lõpeda. Kust nüüd? Juu, sinna ennem. No kuule! Pakk toimub. See pakk ikka toimub nagu väga väga rõve. See on nagu tee piimaga. Siin ei ole midagi erilist. Seda aga küll rohkem ei joo. See on nagu vesi, kuhu sisse on üritatud kakaot panna ka hästi vähe. Väga rõve, ma isegi suuda juua. Ei ole rõvel, aga mitte midagi nagu... Sa pead selle merke ära juua. Mina ei taha seda ära juua. Ei eita. Järgmine on siis Chupa Chupsi jook. Oota, seda ma olen isegi vist joonud oota. Jaa, kusjuures ma ostsin selle sealt Hiina poest, aga ma nägin seda tavalises Soome poes ka. Seega seda müüakse tavapoes ka, aga kui ma need juba ostsin... Siis ostsid Soomes need. Siis me proovime. Aga Eestis sa oled neid nüüd või? Jaa. Kus kohad? Ilmselt kuskil on, jaa. Tallinnas. Kindlasti on. Aga ma ei tea, miks need Hiina poes olid. Pole õrna juba.
aga maitseme, see peaks olema hea maitsega vahelduseks. Ja jessim, pole mingid asja, sest ma olen enne lõpe. Okei, nüüd ma võin küll enne proovida. See on hea. See on nagu Fanta joon. Fanta, jah. See on siuke natuke nii kibedam. Free kartulite ja hamburgeri kõrval ideaalne. Järgmine on ilmselgelt jälle arbuus. Ma arvan, et see on isegi hea. Oota, kas seal on mingid tükid? Ei ole. Watermelon drink. Aga see tundub suht susne, ma igaks juhuks olen seda natuke. Anna mulle ka. Pärast on mingi hästi magus. Ei ka neid värvilisi jooki või teada, on ju. Juu. Suudan ära juu, aga rõva on see küll. See on suhkur. See on nagu puhas suhkur. Palju sinu suhkur? Ma ei oska hiina keelt. Ma ei suuda seda ära juua. Ma suutsin. See on nagu see köha siirub lastele. Ei, ma kallan selle kohe ära. Oh ja need saab sinna kallata, mida sa ei taha. Pärast äkki proovid jooki, rõvedad jooki. Kõik ülejäänud joogid on siin siis. Järgmiseks on see jälle, see chupa chups. Ma võtsin kaks erinevat maitset, see on siis viina marjaga. Teeme need paremad asjad ära, siis nagu kaks tükki jäävad siuksed, nagu mis võibolla mitte nii head. Ah, lilla! Okei, see arbuus oli tegelikult väga rõve. See oli magus oli, see arbuusi maitset polnudki. Nii. See on minu arust väga hea. Meenutab natuke mustika fitsi siidrit, ilma alkoholita. Lahjemat versiooni. Aga ei, apelsinima oli parem. No, tuleb. Okei. Võibolla tuleb seal teiste kaudu. Mis asja? Teiste kaudu, no teab küll, kui krooks ei tule, siis tuleb seal. Ma kuulsin õieti siis. Kreok! Ahoo, siin on midagi huvitavad jälle. Kenjule raudselt maitseb. Ma ei tea. Bake shake, bubble milk tea. See on nagu hästi populaarne Hiinas ja USAs. See on nagu siin on mingid tükid jälle pallikesed sees. Jämmi! Ja see on kõrre jook tegelikult. Ei. Aga see on nagu parem. Siin on rohkem seda kakao maitset. See on nagu väikese piparmündiga kakao veega. Ja bubble milk tea, sarnane nagu eelmine. Eks ma arvan, et see peaks olema... Sa mõtled, et selline või? Jaa, ja nagu see... Miks, ma ei taha veel ruleda jooma. Hakkad jooma. Sa olen sees, kui valgitäpid. Aga küll, et oleks mingi jamp sees. Ei ole jälle mingi tavaline lürrn. Jõgad, ära mulle, mis sa palju parem mulle meeldi, et siin on nagu pruunid joogid. Sellepärast, et ma kallasin kõik siia, kus mulle ei maitse. No nii, terviseks ka siis. Okei. No nii. Kops. Mulle meeldib see. Nendest kolmest bubble teast on see kõige parem, sest see on nagu veits magusama maitsega. Siin on veits nagu piparminti. See on meil siin siuke rida. Siin on kõige parem ja seal on kõige halvem. Siit algab piir. Need on kõik halvad, need on kõik head. Joodavad. Ja siis ma tahtsin proovida sellist asja, et ma hakkan kõiki häid ja halbu jooki kokku panema. Siis ma tahan pärast teada, mis maitse kokku tuleb. Proovi. Tegelikult isegi suht hea mõtlen. Ma arvan, on ju. Maitsema. Täitsa tavaline hea jook. Joodav. See oleks nagu mingi virsiku kurgikas. Tegelikult ma arvan, et ma ikka halbu jooki panen. Ei ole midagi, sa juba tahtsid, seega me teeme. Seda me paneme küll räikelt vähe. No aga see ei ole aus tema suhtes. See on diskrimineerimine. Mis tähendab see? See on ebaaus. Ebavõrdne teiste jookide suhtes. Aa. Sama palju peab kõike panema. Aga ma ei tea, no sellise on tiireva. Ma ei saa seda jooda. Okei, piisab. Ütlen kõige halvemad olid need piimamad. No need on pigem suuke suurematele veits, kes on karunud suukse kohvi ja teega, ma arvan, et... Mina ei kurtnud ausalt öeldes. Miks sa seda nii vähe panid?
tahad sa rääkida sellest või? Ma nägin küll, et siin tuli kaks tilka ainult. Kui palju? Aitav! Too igaks juhuks mulle mingi topku. Ei ole, ei. Huvitav on. Palju parem kui tavaline bubble tea. Nagu hapukas maitse. Nagu vaata ooksekas. Tegelikult isegi on natsia. On ju. Ja siis see jook oli mu lemmik. Tegelikult see oli isegi päris hea. Aga jah, sellele ma panen 10/10. Aga mis sulle kõige rohkem, mis jook meeldis, Merka? Mulle meeldis kõige rohkem see kurgi vesi. Ja siis näeme juba järgmine kord uues videos nii. Kas siis minu emaga või siis minu kakinjuga. Tšau! Tšau!